Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BS'deki karakterleri dönüşeceğim. Toplamda birkaç tane hayvan karakterimiz var. Ben de olmayanları deneme başında deneyeceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak Kit'ten başlayalım arkadaşlar. Kit kesinlikle tek hesaplaşmadır. Çünkü kendisi bayağı bir güçlü. Hatta Kit'e bence arkadaşlar hiper şarj bence gelmedi. Bu arada kaybettiğim maçı tekrar oynamak zorundayım. Ayrıca Kit'e 39 rank yapmama çok az kaldı. Sadece bu maçı 4. bitirirsem 1000 yani 39 rank olmuş oluyorum. Ana çok kötü yere atladım bu arada. Çık çık. Miau. Çok iyiyim ha. Kit'i de daha yeni kasmaya başladım arkadaşlar. Bu arada 34.000 kupa olmaya çalışıyorum. 33.000 çok kolay bir şekilde oldum. Ama nedense 34.000 yani 33.000'den sonra bayağı bir zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Bunun sebebi de şöyle. Çünkü arkadaşlar kupanız arttıkça rakipler de güçleniyor. Yani ben de bu aralar bayağı bir düello savaşçısı olmaya başladım. Juan. Bu arada eğer 5. olursam bir daha oynamak zorundayım. Hadi ya. Biri daha ölsün. Çünkü ortaya girmek istiyorum. Sanırım kaybedeceğim. Olsun. Tamam. Şimdi şu an. Tamam. Çok iyi be. Şu an nerede o? Şu an öldü. Tamam. Ben şimdi şöyle kedisel güçlerim. Bak kedisel güçler. Evet arkadaşlar. Kaybettik. Ama neyse en azından rankımızı atladık. 766. Şimdiki arkadaşlar hayvanımız Miko. Miko kendisi maymundur. Ama bu Miko biraz sanki gerçek bir hayvan gibi durmuyor. Bu yüzden Makoro Miko'yu alacağım. Ya da boş ver. Evet. Arkadaşlar Miko'da tam böyle nasıl diyeyim, bu haritada kötü ama bazı haritalarda tek hesaplaşmada gerçekten çok iyi. 2 oğlum. Evet. Arkadaşlar Miko'da hiper şarjınız varsa kolayca kasabilirsiniz. Ama ben de Miko'nun sadece aksesuarı var. Çık. Gel lan buraya, hop seni de alacağım. Arkadaşlar şöyle Rico'lar var ya, canım çok sıkıyor. Hiç de. Gel oğlum buraya, hop. O bana değer mi sanıyor? Akıllı. Sen beni keseceksin. Beni kesebilecek misin sanıyor? Gel lan, neredesin? Bana ben bu Rico'ya taktım he. Ben bu Rico'ya takarsam ağlarım. Ama ne? Hayır. Makoro Miko. Arkadaşlar evet öldüm çünkü bazen Miko'yla da arkadaşlar çok erken ölebiliyorsunuz. Evet. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar nereden? Arkadaşlar bakıyorum. Ya arkadaşlar sonraki karakterimiz normalde Bee olacaktır. Ama Bee'nin kendisi hayvan olmadığı için Crow. Evet, Kaptan Crow. Anka Crow'la iyi de biraz kötüsü.
Ankara iyi de yani böyle sarı kuşları özenmiş de yani yok ki. Evet. Bakın. Kral. Kral. Bu arada arkadaşlar Crow'la birinci olacağımı düşünüyorum. Çünkü yani Crow ve İper tamam belki çok kasmıyor ama yine bayağı bazı şeyler var. Sen oraya git, ben sana açık gözlülük göstereceğim. Gel lan Ramik. Hadi arkadaşlar, son anda kaybettim ya. Allah'tan 4. olduk. Şimdiki karakterimiz tabii ki de köpek. Bu değil ya. Köpeğimiz. Evet, bayağı bir kupa kasıyoruz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu aralar bayağı video atmaya çalışıyorum. Bir yandan 34.000 olmaya çalışıyorum. Bir yandan da 40.000 olmaya çalışıyorum arkadaşlar. 35.000 olursam 40.000'i çok kolay olabilirim diye düşünüyorum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar tekrar oynayacağım ya. Çok canım sıkılacağım tekrar hesaplaşmada. Arkadaşlar gelin lan buraya. Fener. Ne yaptı Fener? Ezik Fener. Evet arkadaşlar, devam ki. Şuna bakın, çok güzel. Oy. Arkadaşlar devam. Everyday yaşamalı. Ne oldu kesin? Ne oldu Alpro? Oğlum bana benim orada olacağım nereden biliyor? Alpro aynen. Kesti arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu videonun kısa olmasının nedeni, yani bu video kısa olabilir çünkü arkadaşlar şu nedenle çünkü oyunda çok az hayvan karakter var. Başka hayvan karakter bir yaptığım karakterlerde zaten hayvan yok. İyice bir inceliyorum da oyunda çok az hayvan karakter var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ki Crow. Evet, bunu Mr. P arkadaşlar. Mr. P tamam belki bir maskot olabilir ama en azından bir penguen kostümü giymiş arkadaşlar. Evet. Gel lan buraya, titimi yap. Tetemi. Gel lan buraya, aç gözlü. Allah aç gözlüsün. Mi.
Evet arkadaşlar kaybettik. Bunun nedeni bir Spin'in bayağı bir güçsüz olması. Evet. Yani neredeyse şöyle bakıyorum. Bak. Ya başka sanki hayvan karakter yokmuş gibi. Angel. Arkadaşlar evet Mo. Mo var. Ya Otis aslında bir hayvan sayılır mı bilmem ama. Yani bence bir hayvan değil. Ama Mo'yu alacağım. Ama bu kostümü bu kostümün arasındaki bir bayağı fark var da yine de ben bence en iyisi ay kazıcı bu. Yani doğrusu en iyisi ay kazıcı bu arkadaşlar. Everyday yap şavalı. Gel lan. Arkadaşlar internet çekmiyor ya, çok kötü. Evet. Gelin lan buraya. Herkes Bob'un tadına bakacak. Ya o değil de ben şey bile hiç ulti bile dolduramadım. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Arkadaşlar hayır. Oy arkadaşlar çok iyi oldu. Gel lan buraya dünürcük şerbeti. Dünürcük şerbeti. Hayır. Neyse ölecek. Ama yine de kupa geldi mi geldi. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar bir arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar son hayvan karakterimiz olan Clancy. Clancy ben ne olmadığı için alıştırma maçı oynayacağız. Evet. Clancy. Oğlum botların şeyi mi olur ya? Neyse ilk defa Clancy oynayacağım. Ya takım iyi oynayın biraz. Takım gir orada. Neyse nasıl olsa buraya gelmeleri gerekecek. Öldü. Evet. Ama arkadaşlar bu kupa kadar deneyecek. Sadece klasiği denemek için. Şaşır. Ya arkadaşlar. Gel lan şuraya, gel lan şuraya, gel lan şuraya. Takım bırakmayın lan şuraya. Nasıl olsa onlar kaybeder. Şuna bak. Hatta deneme alanında bile deneyeceğim.
Evet, kaybedecek. Şimdi arkadaşlar şöyle, şimdi klasiği eğitim alanında deneyeceğim arkadaşlar. Diyeceğim çünkü tam böyle klasiği oynayalım. Bunun ultisiyle de gelmiş. Bir vuruyor. Hayır bak, bir vuruyor arkadaşlar. Bunu sebebini bilmiyorum ama bunu herhalde sebebi var. Şu yandaki barda olmadı yani. Oha, ekstra. Klas 3.0. Arkadaşlar bu karakteri kesinlikle alın. Videomuz bu kadardı. Herkes görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.